Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Ilikayanta po ang paggamit, ang pag-picture, pag-text, urog na sa laogan Santa Misa. Mantinurunta po ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Ngunyan ang ikaanom na aldaw kan sa tuyang novena kay Nuestra Señora de Salvacion. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tawo man na totoo. Kagibok asin kagtubos niya mo, nagsusulsol akong gayo nin tudok na pagsulsol, nin pagkakasala ko sa imo. Huli kan sinanglita na pagka Diyos mo, asin hulita na momotan taika, orog sa gabos. Kaya naguhulaw na ako nin totoong paghulaw nin dai na pagkasala liwat, asinin paglikay ko man sa mga pag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako nin pagkumpisal, asin nin pag-utob ko man kan mga penitensya na itutugon sa ko nin pagkukumpisal ang kumpadi. Tara kagurangnan kon Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, patin ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos. Asin nananarig na gayo ako, kan pagkaherak mong daing kasagkoran. Ta ipapatawad mo sa kuiyan, huli kan mahal mong dugo, patin kan pagagadan mo sa krus, asin ta itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kong ikalikay sa maraot asin ikapagdanayon sa marhay sagod sa pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, an nguso niya mo gabos, sa pag-umaw mi pagbantog, kan ngaran mong nangungurog. An puso mi hugasan man, kang digtang mga kasalan, an huna-huna siring man, sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo, an puso nin mga tawo, sa pagkamuot sa imo, kan pangadji nin rosaryo, kan maliputok mon ina, si Birhen Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agagha. An samuyang pag-apod sa saimong aking sa Jesus, sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasantos-santosan an aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasaroman, nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay asin nangaghahadi man, sagod sa daing kapinuunan asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw. O daing kasagkoran na ilaw, Ama kan ikaduwang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinasasalamatan mini daing katapusan, huli kan pagwaras mo, patin pagbugtak kay Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkainang totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santosan, asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala. Tanganing makabalik sa grasya ning kagurangnan tang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga ereyas na magpakamidbid kan totoong karahayan, patin ikaherak mo sa muya, an sa mong hinahagad ka ining nobena, kun magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa saimo. Amen. Dalit. O malinigo na prinsesa, aki kan Diyos, Ama, pinagpataratara ka ni Gabriel pagsugua, an aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos.
Pag-umawa ng Diyos Ama, pati ng Diyos Aki, pati ng Espiritu Santo, siring kan pag-umaw sa kainot-inote panggayong aldaw, sakod sa pagkagadan niya mo. Amen. O kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika, ang pinapagkanigo na ina, kan aki kan Diyos, na daing kasagkoran na itinaos sa imo, an pakamidbid, asin kaliwanagan na ikinaliwanag mo sa bilog na kalangitan, nagngangayo-ngayo kami sa imo. Napaliwanagan man kami ngunya na buhay pa, asin sa oras nin sa mong pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang nyamo sa mga kaiwal nin sa mong kalag, tanganing dai kami mapanguyog o madayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsarig giraray an sa mong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking Jesus. O palada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagpataratara ka ni Simeon asin ni Ana, inomaw kang daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salming an sa imong pagkabirhen. Pag-umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Santo, siring sa kainot-inote panggayo, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. o kagurangnan niya mong kasanto-santosa na Birhen Maria, pinili ka nin Diyos na daing kasagkoran, nakikimahera kami sa imo na daing mo kami suhayan, sa oras nin sa mong pagkagadan, na ipaharayo mo sa mo ang tibaad ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan, sagkod sa pagkagadan niya mo. Amen. O ina kan Diyos Aki, babaeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel sa isi mo ngani. Ika an urog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iid kan aki kan Diyos na mahal. Pag-umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Santo, siring sa kainot-inote panggayo, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. o Birhen Maria, huli ta ika ang piniling esposa, na nanmumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinakapano kaning grasya, siring man na ikaherak mo sa oras nin samuyang pagkagadan, na ipagwara sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamuot, tanganing humamis sa samo, antibaad ng sakit digdi sa daga. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan, sagkod sa pagkagadan niya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ikan an ilaw, inako paliwanagi kan grasya mo, an puso nin mga tawo, buto nga na mapas sa imo. Pamibi sa ika-anom na aldaw, o pinaurog na inuuntukan, asin pinaghingaloan nin urog kadalisay na pagkamuot, o inang kabanal-banali, nakikimahera kami sa imo, na mamidbid niya mo ang samong mga sala, na samong mapagtangisan, tanganing maabot niya mo ang langit na kamurawayan. Kahirakan mo kami, nindakulang pagkamuot, sa kagurangnan tang Diyos, magdalita o mahal na Birhen, na warasan mo ang samong kalag, kan mapalad na pagkamuot sa Diyos. Tanganing iyong magdanay sa muya, ang gibong marhay, asin totoong pagkabuhay sa kabanalan. Asin tawan mo kami, nin marhay na pagkagadan, patin ang hinahagad niya mo kaining nobena, ikaherak mo sa muya. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo.
Mapasamuya ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, aning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming mga makasalan, ipamibi mo ngunyan sagkod sa pagkagadanya mo. Amen. Pag umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Santo. Siring sa kaenot-enote panggayo, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. Gozos, que Nuestra Señora de Salvación. Ilaw ka sa mga kastilyo, ang pagsurong pagtabang mo, anak ang pusong nagayo, urog sa mga demonyo, ang lumabot ka ngaran mo, na inangkan maano. Animodos mo sorogon sa mga sakit agawon. Maluhod po, antifona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang mga kapadian, danguga ang mga babaeng devoto sa imo, asin ang sa imong tabang, mamatean kan gabos na nagaarang sa imo. Tugote akong makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwan. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa imong mga sorgoon, ang danay na karahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Cristo, ina kan Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Gawi nin pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 gatos na taon na ikauya sa samuya. Kami nagpapasalamat sa daimabilang na mga milagro, para sa karahayan kan samong mga kalag. Iwinaras mo sa mo, poon ika apodon asin arangon mi, sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami. Buot ming magdanay na sa diri mo sagud paman. Panukanin grasya asin kagayonan, ika an panalmingan nin samong mga pamilya, halea sa samuyang mga banwaan, an mga maraot na gibok ang demonyo, asin kibuha an samong runa, na paraiso nin kabanala na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminootan nin mga mag-agom, an edukasyon Kristiyano nin mga aki, an espiritu nin pamibi, asin an gibong herak sa kapwa. Kami gabos, danay na dumulok sa imo, asin nangangako na haleon mi an anuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayokan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasaalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubi kan sa imong manto, an sa mong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninongan. Bendisyoni an sa mong mga rugarin, an gabos niya mong pagingowa, an sa mong kabuludan,
asin kabasan, an samong mga tinanom na ginigikanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik kan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkamot asin pagligkod sa imo, para sa kamurawayan kan Ama, kaiba kan Aki, asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Maluhod po kita. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nakasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan ni kasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saim mo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surug kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Sanudas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na hapon sa inugabos, mga tugang. Ngunyan Martes, sa ikaduwang polo may saro na semana sa ordinaryong panahon. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat for Rain Luis' birthday, sa kahagadan ni Ryan and Noreen Grace Hayag and family. Pasasalamat man ni Marian, Mr. and Mrs. Jake Roldan, Justine Del Agua, para sa birthday blessing to Vivian Baliduya, kan Baliduya family, para sa birthday celebration kan Perillo family. Mga espesyal na kahagadan for Angela Marie to pass the PNLE, kahagadan kan Calios and Orara family. Petition Mass by Ryan and Noreen Grace Hayag and family for healing and fast recovery of Marlon Mahadas, kan Mahadas family. Protection of our livestock from diseases, kahagadan ni Marian. For healing of Hobart Lopez and family blessing, kahagadan ni Daniel Lopez.
sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni da Imelda, Jose asin Gracita, kahagadan kang Advincula family, Josefina kan Toledo family, Maria asin Benedicto, kahagadan ni Eden Guanizo, Jesus kan Mendina family, Corazon, kahagadan ni Emma Sarsale, Alfred kan Musas family, Joseph, kahagadan ni Ronel Moscoso, para sa second death anniversary ni Ramon, kahagadan ni Nida Losuegro. Sa kalag ni Alex, kang Lumanglas and Marilla family, Alfredo ni Romeo Marilla Jr., Salvacion asin Leopoldo Jr., kang Pohol family. Sa kalag ni Luis, Carolina, Jose and Filomena, Maximo and Anisita, sa kahagadan ni Leti Sipin, asin man sa kalag ni Mila kan Alcera family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Umuulan kagurangan, manawit sa kaugmahan. Pagkanugulan gitara, kayo po niya to ang trumpeta. Asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ikaanom na aldaw kan satuyang pagnobena sa kaumawan kan Reyna kan satong probinsya, Nuestra Señora de Salvacion. An ebanghelyo tapo ngunyan nagpapagirumdum sa tuya, namantang mahalaga ang mga bagay na panluwas, urog na mahalaga ang mga bagay na yaon sa laog, ang puso, ang kalag. Kaya po nanta ang selebrasyon sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso, ginigirumduman sa tong mga pagkukulang sa Diyos, sa kapwa, sa sadiri. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, naginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na magin saro sa buot, tawan sa imong banwaan, nakamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo. Tanganing, sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, an samong mga puso, mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Babasahon na ginuno sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, dapit sa pagdatong ni Hesukristo na satong kagurangnan, asin kung paano kita titipunon sa palibot niya. Dai kamo makakabhan o matakot, kan ano man na hula o huring-huding o surat na sinasabing, hali sa mo. Nagpapatubod na an aldaw nin kagurangnan, uya na. Dai kamo magpadaya sa kiisay man. Huli sa marahay na bareta na darami. Inapod niya kamo, tanganing ako o nindo ang kamurawayan ni Hesukristo na satong kagurangnan. Kaya, magdanay kamo, mga tugang. Ingatan nindo ang tradisyon na itinukdo mi sa indo, sa tataramon o sa surat. Rangahon lugod kamo ni Hesukristo na satong kagurangnan, asinin Diyos na satong Ama. Itinaoman niya sa to ang daing sukol na karangahan, asin tunay na paglaom. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaaban. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, pinasarig niya ang kinaaban, dai matatanyog. Sa katanosan, huhukuman niya ang mga banwaan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Mag-ugma ang kalangitan, mag-ugma ang daga. Ang dagat asin ang gabos na nasa dagat. Ipag-ugma nin bilog na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Mag-ugma, huli ta madatong ang kagurangnan, madatong sa paghade sa kinaban. Siya matanos na maghahade sa kinaban, mamumuton na maghahade sa katawohan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, herak man sa indo, mga eskriba asin mga pariseyo, mga parasagin-sagin, minatao kamo nin himuluan sa yerbabuena, anis asin mansanilya, alagad pinapabayaan nindo ang mahalagang mga bagay sa tugon, ang katanosan, ang pagkaherak, ang katutuohan.
Ini ang mga dapat gibuhon, idto daiman pagpaliman-limanan, mga lider na buta. Sinasara nindo ang nuknok, hinahalon nindo ang kamelyo. Hirak man sa indo, mga eskriba asin mga pariseyo, mga parasagin-sagin. Linilinigan nindo sa luwas kan kopa asin pinggan, mantangan sa laog, pano nin mga hinabunan asin kapasluan, mga pariseyong buta. Linigango na nindo ang kopa sa laog, tanganing an sa luwas, magin malinig man. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. kadaklan po sa satuya, kung bako man kita gabos, kadaklan sa tuya, na disturb, na hadit, kaining mga recent na nababaritaan ta sa satuyang mga eskwelahan. There have been episodes of violence across the country, inside our schools, among our children. Kadaklan sa tuya nagsasabi, what is happening to our children? Ang iba nagnangasa pa, kami kan aki pa nagdadaraning itak, daimang kami nagtaragaan. And so naturally, naghahanap po kita nin solutions. Gusto tanin mas mahigpit na school security. Pinapabakal ang mga aki nin transparent na mga bag, nganing mahiling ang laog. May security inspection sa paglaog sa gate. Igwang stricter rules sa paglaog, sa pagluwas. May control sa mga weapon. Bawal na ang mga matarom sa eskwelahan. Sabi ta, dapat responsible use of social media. Ipagbawal ang ibang mga games na violent in nature. Magkaigwan in closer supervision kan sa tong mga estudyante. Bantayan ang giboninda. Mahalaga po ang gabos na ini. We need them. But are they enough? Totoo, pwede ta pong gibuhon na mas safe an environment kan sa tuyang mga eskwelahan. Dai po kita mapapasala dyan to make a safer environment for our kids. Pwede tang bantayan ang mga aki, obligasyon ta iyan. Pwede tang kontrolon kung ano-an sa indang ina-access sa internet. Pero igwang mas mahalagang hapot. Aram ta daw ang nangyayari sa puso kan sa tong mga aki. Kumusta po ang puso kan mga aki? Tatutuo, iba po ang kinakban na hinihiruan ninda. Iba ang kultura, iba ang teknolohiya, iba ang paarog na tinatao sa inda. Tamang-tama ang ebanghelyo ngunya na aldaw. Ang kagurangnan po, pigkikriticize ang mga Fariseyo saka mga eskriba. What we heard in the gospel is called the woes of Jesus against the Pharisees and the scribes. Part 1 pa lang po ini, na maisob na tataramon ni Jesus. May part 2 pa po ini sa aga. Kung magsimbagiraray ka mo sa aga, igwa pa siyang mga matarom na tataramon. Ang sabi niya in this part of the gospel, kamu ngayon na mga eskriba sa mga Fariseyo, tinatawan nindo nin atensyon ang mga panluwas na bagay, mga obligasyon na religious. Tama man yan, sabi ni Jesus. But you are doing this while neglecting the more important things. Sabi, the weightier matters of the law. Ano iyan? Ano ang mas matimbang kaysa pagdulot nin mga limos sa templo? Sabi niya, there are more important things like justice, mercy, faithfulness. Tapos sabi niya, tibaad, very faithful ka mo sa mga religious practices, mga bagay na panluwas, pero daing hirak sa kapwa,
Da itataong maggibo nin hustisya, hindi kayo tapat sa kapwa. These things are more important. Yes, religious practices are important. Mahalaga na parasimba kita, mahalaga na nagdidebosyon, mahalaga na naglilimos sa simbahan. Pero sabi ni Jesus, mas mahalaga na mahihirakon, mas mahalaga na patas sa kapwa, mas mahalaga na onesto sa ibang tao. This is an important reminder for us. Tatibaad po, we are paying attention to important things, yes, and yet fail to notice the more important things. Balikan taan sa tong mga aki. Gusto tanaan mga aki, mag-aradal ning tultul. Pigmo-monitor taan sa indang mga grade. Dapat achiever, dapat excellent an aki. We teach them discipline. We tell them how to behave properly. Piglilimit ta ang mga cellphone, ang ibang smart devices ninda. Minomonitor ta kung hain sinda, anong gibo ninda, sisay ang kaiba ninda. Tama po yan. Responsibilidad po yan nin sarong magurang and adult. But we also need to know what is happening inside our children. Paano ba madagit an aki ko, o an makuapo ko, o an pamangkin ko? Pagdagit siya, aram niya ba kung paano i-manage? Pag napapasukgan an aki ko, aram niya ba kung ano dapat an response? How will my child handle rejection? Does my child know what to do when somebody hurts him or her? Pag nakulugan ng aki ko, tatao ba siya kung paano magsimbag? Igwa bang mararanihan ang aki ko pag dipisilon ang buhay? Kaya may kasugpon po ini. Dailang binabantayan ang puso kan aki. The more important and the more difficult question is this: what are they learning from us? Ano ba ang napupulot at natututunan ng mga bata mula sa kanilang adults, their grown-ups? Sabi po kan mga psychologist, walang bata ang by nature pinanganak na masama. Walang bata na pinanganak na magagalitin at mahilig maghiganti. Children learn how to handle anger by watching adults become angry. Kaya mag-ingat po pag nadadagit. Pwede pong madagit. Si Lord nahiling ta sa gospel, dagit. Anger is not a sin. Hindi po kasalanan ang magalit. Pero kung anong ginagawa mo sa galit mo could lead you to sin. Kaya pagdagit, bantayan kung paano madagit. Tanahihiling ka kan mga aki. They are watching and they're like sponges absorbing how you behave when you're angry. Nangungulog ka ba pagdagit? Paramuda ka ba pagdagit? Paano ka madagit? Aarugon niya po yan. Children learn how to deal with disagreement by watching how we disagree. Sa laog kan harong, pag dai nagkakasundo ang mga tao, paano kita dai magkasundo? Natural po ang disagreement sa laog kan harong, but we need to show them how to disagree. When we disagree, nagsusuntukan ba kita? Nagsisinampalingan ba kita? Gagayahin po yan ng mga bata. And so, our children will learn mercy by our example of mercy. Tapag na-experience po kan mga aki kung paano kahirakan, aarugon po ninda ang pagiging mahihirakon. Our children will learn justice when they see us treating people justly. Pag nahiling ninda na ang parents ninda, ang grandparents ninda, patas sa kapwa, mahihirakon, matinao sa kapwa, arugman po sinda kaiyan pagdakula. So, we cannot protect our children simply by building safer surroundings. Mahalaga po yan,
pero kulang. We also have to help them in forming their hearts. We have to teach them how to be human. Ini po kaya ang problema sa kinabanta kung saan ang social media tinutukdoan kita na maging extraordinary people. Gusto tanangon niya na matibayon, sikat, achiever, mayaman, dakol ang naabot. Okay man po yan. But why is being good not enough? Hindi na ba sapat na maging mabuti? Okay pong maging matalino. Okay pong maging mayaman. Okay po na dakulan maabot sa buhay. But being good is the minimum. Kaya magayon ang imbitasyon kan sa tuyang ebanghelyo ngunya na aldaw. The gospel asks us to examine where we place our attention. Yes, pay attention to the hearts of our children, but more importantly, let us pay attention to our own hearts. We who are adults, we who are grown-ups, we will be responsible for our children. Dahil ang ligtas na environment kan mga aki, dahil po nagpupuon sa better rules and better legislation. It begins with their adults. It begins at home with us. Takunan aki, magdakulang mabuot. Kunan aki, magdakulang mahihirakon. Aram takon sa inyan hali. Hali sa harong. Let us pray then for our homes. Let us entrust our families to the Blessed Virgin Mary, who took care of the home of Saint Joseph, of their son, Jesus Christ. Si Jesus, mabuot. Si Jesus, mahihirakon. Si Jesus, tataong magsakripisyo para sa kapwa. Nata. Dahil kan mga magurang niya, si Maria, asin si Jose. It begins in the home. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan saro sa nang sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa saimong simbahan.
huli ki Kristo samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo, asinan pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga santo, naguumaw kami kan kadakulaan mo. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Salvacion.
Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, ama kan paraligtas. Kaiba ang gabos na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Maria Goretti, patron nin mga aki, si Santo Domingo Savio, patron man nin mga aki. Tanganing ang gabos na santos sa kaiba ninda, kami mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan pamibi na itinukdo sa to kan kita mga aki pa. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siling sa langit. An sa mong kakanon sa raldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. namumuot sa kapwa, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, gibuhaan bulong na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himua kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Iniimbitaran mi po ang gabos sa kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion digdi sa satuyang parokya. Ang misa gigibuhon ngunya na maabot na Sabado, 4:30 p.m. Susundan po iyan nin prosesyon. Kung available po kamo, please join us. It will be an anticipated Sunday Mass. Awitan ta po an ina kan kagurangnan.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, Gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et nieves tu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen de Salvacion, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.